üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veelkord kõigile osavõtjatele. Kuhu on kindlasti siin Rahandusministeeriumi väga teadlased liikudel. Numbri 63 võistlund näeme. Siin on Rakkerite võistlund, siin Kuule Proosport näeme. Meeskonna liikmetega tegevus. Ja saatus numbria 329 näeme on tulemas Rein Pärk. Enim maraton Eestis läbinud mees. Need on Reinu Ponto juba ülelise siin VVVD reservaariga. Urva ja Margus on VV-ringi läbinud. Selge on see, et jooksupuul ma endaks siin välja erinevaid kaksimusi. Olen siit olnud suhtes kaadio väikse kaksimusi. Olen siit olnud 21.